Lu jangan begitu dong, Lim. Apaan sih, Kong? Bininya salam ngapa lu suruh ganti-ganti aja? Salamnya aja yang terlaluan. Yang dibenerin itu sama bininya sepeda, Kong. Bukan sepeda motor. Lah kan sama-sama sepeda. Au, ah, Kong ah. Bodo amat. Ngopi, Lim. Kong juga belum ngopi nih. Sepet amat kopi ini ya. Aduk dulu lah. Masih sepet juga, Lim. Sepet-sepet ya habis.